Regional. Idol Dennis Kamen. Alam iti Calayan Island nga mga sarangit ito'y litoprak ni Baguio kasi naman nama ay siya iti paglangkuna iti babuyan na group of island sekon iti pag-asa. Kunan sa Juariraw si Head si Andy Raramuk Calayan dito kalman kaya na iaundan dito bangka at iti bye-bye ang iti sa nga miyano di kaso lang kabulog siya iti danong iti bye-bye basta matang nga nakapreposisyon dito na bagiti Philippine Coast Guard akala iti pantalan tubig sa malikiligan iti panakipostlit dagiti subay mo pa naglayag dito daw gabo iti kinadagit iti panyampuna nabagaan natin kita iti nababangang lugar iti Calayan Island kami gusto kita sa andang makapagsagana dahil kaso lang bago makagulong iti Hawaii iti samitin iti Carayan iti agdama ay doon na Bernard subot kay Giralman awan nito pa naglayag nga ferry nagturong iti Tugigaraw gabo iti ban ngayon patungpal iti biyang iti Philippine Coast Guard iti agdama kit makaliknan iti panagtutsudo kung nasabitan natin sa angin iti Calayan Island pero ito yung Gundaway. Idol Dennis Alipio, Tata Arumen.